Ripengrang, da·ode chinga Turaianga sokbaemingna bosturangko salongkate niengjok. Dikena mai mai bosturangko ra·baa ine na·song chanchinaba donga. Iade me·chikrangna chola ra·baa. Dakemingna iarangde babu bi·sana napkin ba·rarangko ra·baa. Dakemingna iarangde babu cha·anirangko ra·baa. Aro ia brush-koba ra·baa, brush-ko mikprokana babura. Ia brush-ko mikprokanigimin ra·baa ne, mikproka babu ia brush-na. Dakemingna iakoba ra·baa, tiffin. Iano baitaba ge·dokma baitaba donga ning·ao. Ia, dike daka, dike dakane aro ini ning·ao dongrurongaigen. Dike daka. Aro dakemingna cream-rangkoba ra·baa, ia watchisajok jaksokja. Ia cream-rang dakemingna aro ino donga. V-Mart-niko ra·baa, dakemingna ia tiffin-rangkoba chinga ra·bajok. Dakemingna aro ia Oreo biscuit-rangkoba ra·baa. Dakemingna aro ia baby biscuit-rangkoba ra·baa, Parle-G-rangkoba ra·baa. Dakemingna aro ina agreba chinga cha·anirang ra·baa, cake-rang donga, uarang. Aro borarangba donga. Dakemingna ia mandekoba ra·baa. Dakemingna, dake babu tusienga, da·ode dakemingna. Donchengaignok mo. Bye bye.